Son zamanların en çok konuşulan şikayeti bir türlü geçmeyen öksürük. Çocuk, büyük herkes öksürüyor ve öksürük hakikaten kolay kolay geçmek bilmiyor. Çare arayan hastalarsa şifa bulmak için uğraşırken olmayacak yöntemler de deneniyor. Uzmanlardan işte o doğru bilinen geleneksel yöntemlere karşı uyarılar var sevgili seyirciler. Gelin bir kulak verelim, ayrıca yapılması gerekenleri de öğrenelim. Hapşırık, öksürük yani gece daha çok boğaz kuruluğu. Hastane koridorları geçmeyen öksürük şikayetiyle doldu. Doktorlardan alternatif şifa arayışına girenlere uyarı geldi. 2 aydır falan öksürüyor. Bir şimdi işte antibiyotik aldık, kullandık, biraz hafifledi. Genci yaşlısı ne yapsa öksürüğünü geçiremiyor. Kimi vakalar kısa sürede iyileşiyor ama bir aydan fazla süren öksürük vücudun alarm verdiğine işaret ediyor. Grip virüsü ciddi bir şekilde öksürükle karşımıza gelebiliyor. Yine astım hastalığı en sık öksürük sebepleri arasında. Toplumda en sık öksürük nedenlerinden bir tanesi sinüzit. Bu durumda mutlaka yapılması gerekenlerse kişinin boğazını koruması. Sıcak su, ılık su en iyi balgam sökücüdür. Öksürük şikayeti olan birisi boğazını sıcak tutmalı. İlaçsız oldu. İlaç yok, ilaçsız olmuyor. Bir de bakım lazım yani. Çareyi geleneksel yöntemlerde arayanlara ise doktorlardan uyarı geldi. Tentridiol iyotlu bir bileşiktir ve geniş bir şekilde emilirse tiroid kriziyle karşımıza gelebilir.